Śledzy dobrze gadają, że w Grecję, Italię, czy w Egipcie ich czasy są tęsi jak na skłęście młeżą. Jo, Bernatku, mało że tęsi, to już wiedzą, że tam słoneczko, te półeda, są te takie zabawki do zwiedzania, bardziej milecie lete. Jak my fajnie spatyle, tam promocją do Egiptu. Płe proste, to widzą taką panokę do 400 złotych, a tym rozkrygra, przez wioskowy hotel z basena, dyskoteką jechali na kamerach, bierzeli bota po czornym mleku. Klarkły, za tak mały pris, my sobie łeb płyśnimy. Skarbi czy wiądziwce, te widowele, a tam będziemy jak panowie. Myślicie tak do plecy, a jeszcze tak błysno ściance, jakby w podurawie drodze jadł. Jo, mój strach, pójdę za płometek. Jo, to my w dół nie spadniemy, bo do kiederwcze po rozmaitych katastrofach. Proszę zapiąć pasę, zaręby je. Nie białcie, no ważniejsze, że my bezpieczną w tym kajże wylądowe. Będziemy z gwiazdkowi do hotelu, proszę. Baksisz. Wpisuj tak, to jest klucz do wali izby. Życzę wam pełnego odpowiedzi. Bóg zapłać. Bernatku, to wkładam z jedno węży. Nejo, dejme witro jeden doby, nasi wano dzieje queen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Co ty rekujesz? Ma tysięcy związków, co ja widzę, wysadura w dachu. To jest się związkowy hotel. Jo, basen dziś był, ale zarosł papierosową cycę. Ja ci było ciec, chcę zakładam muzykę. Życzenie muzyki jak problem. A chce oni to są? Wykranka wycykają, ale mają baksi. Jo, no wiaty pełnen, znama na kamelu do piramid flecy. A nen to znama jest i piramid bąsam po leżu, też się bym zasunął. Szkoda gadać, że na ta storytele. Chcemy jechać do domu. Jak właśnie to dopłacicie jechać, musi to za fliger zapłacić 2 tysiące ekstra. Jakże to? Także nowi biuro, co wajtu wesoło, siłoba krót. Pisuj wstać, pisuj wnuciu. Taku, dziewczyną jak ta Tigana ze tym Elice było.